Eingehen, wenn die Friedensstrichler vorbei sind. Hallo, Friedensstrichler.